Вырма вӗҫленсен тишкерӳ пулмалла. Им-ҫампа мӗнле усӑ курнине, вӑрлӑхпа епле ӗҫленине, хӑш техникӑпа тӑрӑшнине, тухӑҫ мӗн чухлӗ илнине тишкермелле яваплисен. Синкерлӗ лару-тӑру палӑртман тӑрӑхсенчи хуҫалӑхсен лайӑх тухӑҫ пулмалла. Ӗҫсем вӗҫленсен кӗркунне пурне те шута илӗҫ. Ҫакӑ вара хуҫалӑхсене патшалӑх пулӑшӑвне парасси ҫине те витӗм кӳрӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Пухӑннисем вырма мӗнле пынипе те паллашрӗҫ. Пур хуҫалӑхра та вырма пырать. Хальлӗхе 63 пин гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. 204 пин тонна ылтӑн пӗрчӗ пӳлмере. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех. Гектартан вӑтамран 34 центнер тухса пырать. Талӑкне республикӑра 11 пин ытла гектар парӑнтараҫҫӗ. Елчӗк, Улатӑр, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче ӗҫ кал-кал пырать. Кӑҫал вырма ир пуҫланчӗ. Комбайнсене утӑ уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчех уйра курма май килчӗ. Пахча ҫимӗҫ пухма та утӑ уйӑхӗн варринче пуҫӑннӑ. Ку уйӑх пуҫламӑшӗнче ҫӗрулми кӑларма тытӑнчӗҫ. Техника тӗлӗшӗнчен чӑрмав ҫук. Вырмана хутшӑнаканнисенчен 98 проценчӗ юсавлӑ. Тӗш-тырӑ пӑхнӑ вӑхӑтрах ака пирки те шухӑшламалла. Хальлӗхе 67 пин гектар ҫӗр сухаланӑ. Кӗрхисемпе ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ыраш, тулӑ республикӑра 105 пин гектар ҫинче акма палӑртаҫҫӗ. Кӗрхисен лаптӑкне пысӑклатаҫҫӗ, ахальтен мар. Кӑҫал шӑпах ҫурхисем типпе юлчӗҫ. Тӑкак 109 миллион тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Павел Иритков.